Hallo mitenand, da isch X19. Ich begrüße euch zu meinem neuen Let's Play Half-Life 2. Gerade als Erstes zu dem Titelbild, das verändert sich immer mit jedem Level. Das ist eben schon über der vierte Level und ja, ich habe jetzt das letzte Mal aufgehört, als ich das gespielt habe. Wir spielen jetzt auf normal, bessere Gegner, Waffen mit normaler Durchschlagskraft, weil der Computer hilft mir beim Zielen. Ich meine, so eine Pussy bin ich noch auch nicht. Aber auf schwer möchte ich es auch nicht gerade spielen, weil ich es schon länger nicht mehr gespielt habe. So. Wir fangen gerade an. Es hat natürlich wieder die nervigen Ladebalken immer wieder zwischen dem Level, also ja, wir freuen uns drauf. Es spielt übrigens gerade anschliessend. Nein, seich. Wir warten ja auf einen Auftrag. Ach, ich weiss gar nicht, ob es das jetzt aufnimmt. Ich warte erst. Psst. Es geht los. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. So, wir sind da. Wieder in einem Zug, wo wir das letzte Mal den Job angenommen haben. Ich werde nach dies nach immer wieder etwas dazu erzählen. I didn't see you get on. Ja, ich bin eher teleportiert worden. Was hast du gesagt? No matter how many times I've been relocated, I never get used to it. Okay, sie werden hin und her gesiedelt wie Gefangene eigentlich in einer freien Welt. He? Sie sind sozusagen, ja, sie können keine Freundschaften schliessen, nicht, weil sie immer umgesiedelt sind. End of the line. Es fliegt da schon wieder rum. Ah, ja, genau. Schau, was das ist. Welcome to City 17. Ah, fotografiert worden. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City 17 that I elected to establish my administration Wer das ist, erfahren wir schon in genug the früh. citadel so thoughtfully provided by Man hört auch noch our einiges benefit. reden da. I've been proud to It's call all I have City left. 17 my home. And so, All right, I'm moving. whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, Hey, hey. City 17. Bleib mal easy da, hä? Bleib mal easy. Ja. Were you the only ones on that train? Hä? Hä? Ja, ist gut, ich gegangen. So ein Arsch. Overwatch stopped our train in the woods and took my husband for questioning. They said he'd be on the next train. I'm not sure when that was. They're being Welcome. nice though, letting me Welcome wait to for him. City 17. Ja, sie dürfen auf ihn warten. Wie lange wartet sie echt schon? Und der Typ nervt, ja. Oh, da hat's einen Psychologen. Das ist der, der das gesagt hat. Never gets on, but they're always departing, but they never arrive. And the ones that do arrive, they never leave. You never see them go. They're always full. No one ever gets on. But they're always Nein, ist auch schon recht am Ende. Don't drink the water. They put something in it to make you forget. I don't even remember how I got here. Alright. Ja, das habe ich auch jedes Wochenende. Haha. City 17. It's safer here. Ja, keine Ahnung. Eben, es ist Trendy Part. Wie so eine Train. Auf jeden Fall wird man immer umgesiedelt und so und ja. I see they took your suitcase too. They can't get away with this much longer. I'm working up the nerve to go on. Dr. Breen again? I was hoping I'd seen the last of him in City 14. I wouldn't say that too loud. This is his base of operations. Welcome. Welcome Das ist der to Dr. City Breen übrigens, ja. 17. Haben Sie sicher You schon have gemerkt. Chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City 17 that I elected to establish Security, my okay. administration here in the city. Ja gut, ich will einfach mal weiter, bis ich da weiss, was ich zu tun habe. I've Halt. been informed to call City 17 my home. Ja, ist cool. Whether you Hey! are here to stay or passing Ah, through jetzt bleiben mal easy da. Gegangen schon. Welcome to City 17. It's safer here. Oh, die ist rot, vorher ist sie grün. Ich habe nicht wirklich Lust, aber naja. Nein, ich will nicht! This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else. Oh. Hey, du schubst mich ja gar nicht um. Was läuft mit dir? Nein, nein. Nein. Ja, bitte nicht. About that beer I owed you. It's me, Gordon, Barney from Black Mesa. Teil 1. Sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with Civil Protection. I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota. Yes, Barney, what is it? I'm in the middle of a critical test. Sorry, Doc, but look who's here. Great Scott! Gordon Freeman! I expected more warning. Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospect. Well, Barney, what do you intend? I'm thinking. Alex is around here somewhere. She would have a better idea how to get him here. Oh, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I Okay. gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is. Very well. And, Gordon, good to see you. Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's lab. Oh, man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover. Ja, okay. Es hat ja niemand gesehen, dass ich dort drin bin. Keep going till you're in the plaza. I'll meet up with you later. Eben zum Barney und Dr. Kleiner. Man hat's nicht wirklich erkannt. Ich glaub, ich mein... Bumm. Ich meinte, ich hab's erkannt, also... Ja, egal. Auf jeden Fall spielt man den Barney im Blue Shift, wenn man Bullen ist. Das ist so ein Teil von Half-Life 1, der noch anders ist. Und wie ihr seht, die Grafik hat immens Fortschritt gemacht seitdem. Und auch das ist ein altes Game. Es war das erste Game gewesen mit so einer Art Physik drin. Also eins von der ersten. Und als ich das erste Mal lade Daten, hä? Schon? Haha. Ja, es geht noch weiter dann. Meistens an der geilen Stelle. Eben, als ich die Videos gesehen habe, habe ich gedacht, wow, und das in einem Game, hey, die Physik. Ja, 4 war nachher schon besser gewesen und dieses ist besser gewesen und jenes. Und, naja. Let me read you. Ketose aufheben, sag mal, geht's nicht. Why has the Combine Was hast du das Gefühl? seen fit to Hä? suppress our Was hast du das Gefühl? Komm doch, Pussy, Pussy, ja, jetzt getraust du nicht mehr. Hihihi, ich hab dich verarscht. Ja, theoretisch hätte ich so sollen in den Kübel fallen, aber... Ja, ist gut, ich verpiss mich. Ja, ist gut, hau ab. Nein, nein. Our benefactors really know Ah, wuhuhuhui. Wow. Komm doch, du Sohn. Nein. Every possible question you might have on voice. First, let us consider the fact Was ist das that für for ein the Tower, first eh? time ever, Ja, jetzt hör mal auf, labern, du Siech. Nein, ich will nicht fotografiert werden, lass mich sein. Brauche ich jetzt nicht. Was ist denn da? Oh, Durchsuchung von einem. Ja, ist gut. Was ist denn? Oh my gosh. Das ist jetzt einer von so Checkpoints und ja, da ich mich soll fernhalten davon, gehen wir einfach so einen Seitenweg, oder? Voll easy, geht auf die Kisten runter. Bam. Geht mal da nicht durch. Was ist bei euch los? Hören ihr die Stimmen noch? Also ich nicht. Wieso hat es einen Untertitel? Ah, eben jetzt. This is how it always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one. Eben immer, wenn es einen Verdächtigen gibt, wird eigentlich das ganze Viertel geräumt. Somit ist der Spielplatz eigentlich auch nie besucht. Es liegt auch noch ein kaputtes Baby rum. Und ehrlich gesagt finde ich das Baby schlimmer als alles andere Verdreckte, weil einfach... Ja, das Schlimmste sind halt so Kinder. Kind und Horror passt einfach nicht. Juhu! Und ich bin auch ein Kind. Juhu! Man kann da natürlich auch ziemlichen Spass haben und jetzt zum Beispiel auch Zentrifugalkraft, oder wie das auch heisst. Sollte auch wirken. Seht ihr, was ich meine? Sam. Alles ganz genial. Man kann das natürlich auch mit denen anrühren. So hässig, da muss man wieder wegreden. Ach, ich tue die gerne piesacken. Was haben wir da noch? Oh, die Schuhe. Ja, nein, ich will kein Föteli. Nein, danke. Ach, sind das Mistdinger, hä? Ladedaten. Ne? Okay, Graffiti und Scheiße und zugesperrter Lift. Was hat's da noch? Briefkästen. Ah, geiles Velo. Das nehme ich mal mit. So. Okay, das kann man immer brauchen. Ein Velo ist sehr wichtig. So. Da sind sie gerade am Zusammenschlagen. Ja, ich provoziere es jetzt nicht mehr. Ich gehe jetzt mal weiter. Was ist mit dir los? Was that you knocking? I didn't even know we still had a door. Rather than try to answer every possible question. Oh, I thought you were a cop. He's one of us. Look at him down there. I told you they'd be coming for us next. Just this once, I hope you're wrong. Ja, ich glaube, die kommen in das Haus. Schnauze! So, okay. Einen Alarm habe ich gehört. Das ist schon mal nicht cool. I can't take it anymore. Attention, residents. Ja, wir gehen oben durch. Oh oh. Cooperation with your city's protection. Permit full ration reward. Also, es ist amigs ein bisschen... Okay, sie kommen, okay. Ich muss aufs Dach. Anscheinend eben falsche Personenzahl da drinnen, haben ihr alles gelesen. Muss ich schnell abhauen. Nicht dort. Get in here, quick! Keep moving, head for the roof! Ja, und du, wieso hilfst du mir? Weißt du, einfach so grundlos hilfst du mir. Jetzt, nein, nicht Ladedaten, schnell. Aufs Dach. Los. Da geht's zum Glück gerade raus. Die Tür ist eingebrochen, ich habe es genau gehört. Wow. Und da kommen schon die ersten Schüsse. Super, Heli ist auch unterwegs. Oh, ach du Scheiße. Da fahren die Panzer auf. Ja. Hey. Hey, ich muss den Quick-Save-Knopf noch finden. Okay, ich mach das rasch. Ich suche mir rasch meinen Quick-Save-Knopf. Bis nachher.